Bienvenidos amiguitos de Deli Perú. El día de hoy les voy a preparar una receta muy sencilla y muy deliciosa. Se llama caucao. Como bien saben amiguitos, esta receta ya está colgada en la página de mi canal. Y para preparar el caucao necesitan mondongo, mi mano está bien lavada, ya saben, en todo momento hay que lavarse las manos. Papa, cebolla, alverjita, bastante hierbabuena, aceite, comino, ajo, sal, 3 cucharadas de ají amarillo y un pedacito de zanahoria. No se olviden amiguitos de darle un like, compartir y suscribirse. Porque todos los sábados estamos cocinando con Sofía aquí en Deli Perú. ¡Nos vemos!